manje malisehlulele malisigeze malibeke sobala Nkosi ubuze bethu malisikhuze malisithethise ngoba liyisikwa sokuphila egameni elinamandla akekho ozomelana nalo uNkulunkulu wami thatha indawo yakho ngomlomo wenceku yakho egameni elinamandla Amen. Siyabonga bazalwane. Amen. Ngibingelela nabaholi. Ngibingelela abazalwane bonke. Bazalwane siyambonga uNkulunkulu oyenze inkonzo sesifika emaphethelweni namhlanje. Oyenze inkonzo ukuthi iphumelele. Ihambe kahle kodwa ke okuningi sikubonile bazalwane. Mina ke bazalwane ngibone into emhlambeni nani ngayibonanga. Amen bazalwane. Masifika lapha emanzini bazalwane. Ngize ngatshela I'm sure ukuthi omunye umfundisi lapho ngamtshela ngathi ukuthi kuyatoleka namhlanje. Ngibona ukuthi ngikhulume ngeSotho. Hallelujah. Asithamande ngishama. Amen. Kutoloka ngeSotho. English. Kutoloka ngeZulu. Ngikhuluma iSotho. Amen bazalwane. Amen. Umuntu angakhuluma ngesingisi mina ngikhuluma isiSuthu manje. English. Sokungcono mhlambe isiZulu sikhona nasi. Bengithi noma ngabe abanye bafuna English and then babe u3. Amen bazalwane. Ngiyalibingelisa kalibito lelihle lamara na Jesu Kristu. Amen. Amen. Kiri Jesus Christ. Amen. Amen. Kiri mola no king maubane ilo province. I saw some things most people did not see. There was a pastor, a man of God. I spoke to one of men of God and then I showed him. Gale, ngitshela yeke iboni mola bazalwane. The thing that I saw there bazalwane. Mola godimo mola no ka ene etletse. Ene etletse go no sina le mo ga wa ga tsena teng. O go go ene le ambo le fitla ka odimo. Amen. Hallelujah. Gale, mola mona go kolobetsa teng bazalwane. Mo kila ka theoela teng. Where I got down to baptize. Metsi On the water. ana le manyane. The water was small. Ani bona ngabazalwane. Lapha phezulu lapha anibonanga ukuthi ukugcwele lapha sigcwele ubhabhatisa khona. Oh, did you see on top bazalwane where we used to baptize next to the bridge? Mara mo monelele hanati. Where yesterday? Metsi ana le tlase. Ana le mangata mara ana le tlase. The water was a little bit shallow than the top. Amen bazalwane. Ka ke le lonya hula ha wa hlata ba ya hore Joshua ha ilo tselano ka Jordan. Itse abarotseng areka ha maoto a bona hata ka ga metsi. Metsi a ema. No ka ema. Hallelujah. You remember the story of Joshua when he got to Jordan, when they went into the water stopped. Amen. I'm sure kuti maybe ubani umfundisi ebenginaye engikhuluma naye. I can't remember which pastor was with me yesterday. Yeah, kodwa ukhona ebengkhuluma naye. I spoke to someone yesterday.
lapha bezibhabhalisa khona ngizokhuluma isisuthu nesizulu ngizomisa abazalwane ngoba isikhathi sihambile mhlambe sizoba late. Fihla mura abazalwane yaka emangalebella. When we got there, I stood and then I washed. Kabona o mura mo ka etsumo go kolobetsa teng. Where you used to baptize, The the water was a little bit full on top. And then I said, let's go down. And how a fish are more bazalwane. Metiala, Aila, Hafo, Hanyane. Other several kilometers more Metiale, Anasale tas. When you go down there, the water was a little bit shallow. When you go down there, the water was shallow. Manje lokho kubiza ukuthi no abantu bazalwana babona izinto ngesinye ngamanye amehlo. This call for the brethren that we must see. Usho ukuthi amehlo bazalwana wendalo akazange abone. It means that our Kodwa mina uNkulunkulu la bengiphe wona ngiye ngabona ukuthi hayi amanzi asihloniphile bazalwana. Ukuthi manje sivezele inkonzo le yokubhabhadisa. Ngoba asikwazi bazalwana ukuthi sidalile siye emfuleni sibuye singabhabhadisanga. Hallelujah. Amen bazalwana. Amen bazalwana. Bazalwana. Wabana hasele kholwa. When you have received the Lord Jesus, you must be careful what you say with your tongue. Amen. Watch what you say. Njalo nje ungakhulumi izinto ezimbi ngomlomo wakho. Hallelujah. Ake sihlukane namapastors bazalwane. Hallelujah. Ngoba iphasi yakho ngeke uyilungise noma ungakhuluma nayo onyaka nonyaka mara kodwa ngeke uyilungise. Let's forget to focus on the past, brethren. Even if you can think about it, you can take years, but you cannot change the past. Focus on changing your current and your future. But God will pray so much is going to change it. Hallelujah. Amen. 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 Ngithi bazalwane ngithi kaphela ukuthi ukhuluma nelimi lakho. Amen. Brethren, you must watch what you say. Uyabona bazalwane ngiyanitshela ngempela mina. Sizonithandazela bazalwane ngoba vele niyathanda ukuthandazela. Sizonithandazela niyawuze liphuma impandla. Ngeke liphumelele mangabe wena ngolimi lakho ukhuluma izinto ezinegative. Hallelujah. Bazalwane, iBhayibheli kuGenesis ithi uNkulunkulu wayenza njani ngolanga lokuqala. Wakhuluma ukuthi no akube ukuthi. Ilanga lesibili wathi akube ukuthi. Ilanga lesithathu akube ukuthi. Ilanga lesine njalo njalo. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Usho ukuthi ulimi liyadala. Our tongues bazalwane create. Manje mawusosindisiwe uloko ukhuluma izinto esiphuma endleleni vele usho ukuthi ikusasa lakho uyabuilda ubuild ikusasa lakho manje ubozokhala la kithi You are building your future with your tongue. ukhala lethina uthi hayi lokho akwenzeki kodwa wena uqapheli ukuthi uyenzani ngolimi lakho. iBhayibheli lithi siumfanekiso kaNkulunkulu siyadala nathi siyadala sidala into engekho ibe khona. Manje masikhuluma izinto bazalwane ezipositive vele usho ukuthi ikusasa lakho ulichitha wena ngezandla. When we speak with our tongue, things negative. Manje bese nithi bazalwane senikhulekisa. Ngeke senikhulekisa bazalwane. Sorry.
We're not going to help you to pray if you are negative, if you continue to be negative. Ke senikhulekise. Amen. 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 Ka ke ba ga la fedisa le gale. Ba bang wa tseba gona ba re nna ke a tseba gore ba tla o letsa le date ba re ka date e so ka kgwedi e itseng selemo se se le se sengwe e etsaga go. Some people can even remind you And ntho ya etsaga. this and this happened. Because what? La o so producing o le ngwana wa modimo o santse o bua dintho tse tsileng tseleng tse senang thuso. Even when you are saved, you still speak about the A past. ke le bue more selemong se tlang ka nako e itseng ke batla o etse gore. Amen. Amen. Ke ukhulume nje umume uthi no mangabe wena unami njengoba kuthiwa njengoba ngikukhethile njengenkosi nomsindisi ngifuna ukuthi next year ngenyanga ethile ube nje. Amen. Ngaloko nikhala lana nithi ngifuna ukuthandazisa. Hallelujah. We must not spend time crying as alone and then only asking for prayers. And yet to remain negative to our chance. Amen bazalwane. Amen. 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 Mawuso usindisiwe umntwana kaNkulunkulu. When you are saved, you are the children of God. Awuphulusithe ole mwana wa modimo. If you are saved and a child of God, O tshwanetse go ka molomo wa gago with your mouth, o builde dintho tse o di batlang bophelong ba gago di be teng. Di bonagale ka mahlo. until we see them with our eyes. Hallelujah. O tlo tseba gore ka nnete ke mmone Amen. ya sa bonweng. Hallelujah. Simbone a nketsetsa ntho e itseng. Sesifunga ukuthi ngempela nangempela ngibonile ongabonwayo. Hallelujah. Nina abaphalayo esikolweni ufanele ukuthi usho nje ukuthi no mina ngifuna ukuphasa kanje. Those who are writing a school, this is what you must say. You must declare and say that this is how I want to pass. Amen. Kodwa ube serious ngokuthi ufunde. Ube serious ukuthi ufunde, ube serious ngokukholwa. Mawufuna ukuhamba noNkulunkulu ufanele ukuthi ube serious ungadlali endleleni. If you want to walk with God, Barcelona, we must put the work. We must work and be serious with God. Kodwa ubona wona umlimo utawuyenzeka. And God will see what God does. Amen bazalwane. Amen. Amen enkonzweni. Bazalwane. Usafuna ukuthi ke ngikhulume naye indaba la encane. Brothers, I want to speak, I will remind you of this one thing. Kodwa ingaba ncane kuwe mara kodwa mina inkulu kimi. It might look small or sound small, but it's big to me. Mema mlidi. Ulethe mahayi ngelebesa mullo fast. How besa mullo ayo mullo besa say. Maybe limanzibi how besa mullo ka hwezanga. Uma ubasa umlilo kwenzekalani? Ona ntho e sile. Leifo o la molora. Pele o besa mullo motho. Yeso sotho se. Hallelujah. Leifo le leng before o besa mullo o la molora. Before you start a fire, Before ubasi umlilo ufanele ukuthi ukhiphele umlilo. And lento le into every day. Awukwazi ukubasa umlilo phezu komlilo. before you start a fire, Why? Ngeke uvuthe umlilo mawubasa phezu komlilo. amen. Ivangeli leli laseMatheni. This is the gospel of Matthew. Libuya. Hallelujah. Before uzala ungena la ngaphakathi laba zalwana siyakhwezelana sisovuthisana la ngaphakathi manje before ukuthi ungene la ngaphakathi ufanele ukuthi usihlole ukuthi na umlotha wona awuphumile na. Hallelujah.
sishiya umlotha ngaphandle ungena abantu ubasa umlilo uvuthe usuke lana usovutha and start the fire, and then when you live here, we live on fire. mawuza la uzongena la ethempeli khumbula umlotha When you come to the temple, you must always be reminded of the chaff. ukuthi ukhiphile na You must always be reminded to remove the chaff, ngoba otherwise umlilo wakho ngeke ufuthe or we won't see the fire. amen bazalwane isikhathi sesihambile ngincishe nje isikhathi bengizokhuluma kodwa hayi ngincishiwe namhlanje hayi ngincishiwe Brothers, my time is very short today because of the service. My time ngoba is limited. ukuya ngami bazalwane befanele ukuthi bekhona manje bese yahlukana Hallelujah. ebese yahamba sikhathele bazalwane amen Amen. amen bazalwane ngifuna ukukhuluma nje kafishane bazalwane asiyene emabhayibhelini Isaiah 40 sizawufunda ku Isaiah 40 We read from Isaiah 40. verse 18 Isaiah 40, verse 18. Isaiah 40 verse 18. Sisisihloko ngubani onjengoNkulunkulu na? amen bazalwane ubani bazalwane onjengoNkulunkulu Who is like unto God? akekho ufana noNkulunkulu There is none like hayo yathana lemulimo akekho njengoNkulunkulu. lefathi ngikawufela awuna yathana lemulimo Akekho ufana naye. mulimo amahawihelo mulimo wa lerato uNkulunkulu wothando, God of love. mulimo ya sinansira mulimo sirasa haisisimfela ke satani uNkulunkulu ngenazitha balisitha sakhe kuSathane. ha ona mfutitse modimo re tshwanetse go re tshwana le yena re rate batho re rate le dira tsa rona tandisithaza Amen. ungabi nesitha uyabona ma umzalwana unesitha usho ukuthi ezulwini ngempela ichance ukuthi ungene ingani yazi ukuthi abafundisi bebasundisa thina bathi uyabona umuntu mama mkhandi uyoba lenkingi ngoba yotho sowuphasile kodwa hayi uphasile kanyana hamba uyezulwini ma ufika lapha ezulwini uthi uyangena uthola ukuthi isitulo kosele singwane next door lesithasako manje ma ufanele ukuthi uhlale lapha ubone ukuthi angeke ngihlale hawu nalo sathane lo mthakathi lo besihluphana kangaka emhlabeni ukhona la usho ukuthi ngidukile akukho ezulwini ubophuma uhamba kanti uphuma ezulwini ngoba uNkulunkulu bazalwana ufaka ezulwini abathandayo amen akana ndaba nokuthi umuntu mayiphenduka khona manje uyangena ezulwini amen akana ndaba ukuthi wena uhluphe kangakanani akana ndaba ukuthi ubunile ingane zakho akana ndaba ukuthi udestroy future yakho kangakanani amen kodwa umuntu mayiphenduka uNkulunkulu uyamthethelela angene manje wena uyumfika ekhona lapha uthi hayi akukho ezulwini ngilahlekile kanti ukuphuma kwakho lapha ngoba umnyango wakho nabazalwane isivalo sakhona uyabona ivalo lezi ezivalayo kumele nje zivale awuzivuli ngezandla fanele ukuthi ufike wena ume nje ngeke bese uvule The gate in heaven, bazalwane, you don't touch, you don't open by hand. You stand and then the gate open.
Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Manje abantu abakufundisa ivangeli unjalo bazalwane. That's how I was told. Mina umuntu bazalwana anginayo umuntu engathi angimthandi. I have no enemy or someone that I don't love. Mina umuntu ohluphayo bazalwana ngiyamqhwaya kodwa umthanda ngiyamthanda. Kodwa ngeke ubone ngehlele naye sindiskhasa. Futhi mina bangangibheka bazalwana angiyena bazalwana umuntu okhuluma kakhulu. Mina ngifuna ukuthi mangabe singahlala sonke mhlambe 1 hour ibe kuphelile. Bese ngiyahamba kuhlukana naye. Ngoba la ekhulumeni bazalwana lokubona kuningi. Manje ngibalekela yona lento le ngibaleke ngomlomo wami. Hallelujah. Must be careful what you Ngishiye say. manje abanye bazothi anginalo uthando. Nginalo uthando elikhulu kakhulu bazalwana. Mara kodwa ngifuna ukuthi sihlangane ngaleso sikhathi ngijabule ngaleso sikhathi ngihambe ngingakasenzi isono. Hallelujah. Ngoba ekhulumeni bazalwana ufaka nespice. When you talk about Zara, you also add some spice and some lies. Hallelujah. And uthola ukuthi ngokuthi uyohlala nalabantu wakhuluma nabo manje usofanele ukuthi uyohlambuluka ukuthi hey angiyenzanga kahle manje kungcono ukuthi ngiyithulele. Manje mina ngikhulume nje bangazi ngabafundisi mami. Nalapha ekhaya nginyamalale nje senginyamalele sengihambile. Brothers, I'm a man of a few ways. Usho ukuthi kube sekuyenele lonke ekhulumile kube sekuyenele bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Funda ku 18 sizwe ukuthi nokuthwa. Verse 18. Niyakumfanisa uNkulunkulu nobani? uNkulunkulu somfanisa nabani bazalwane? How could Akekho umuntu osengamfanisa noNkulunkulu. Uyibuke ke uma mutshwanisa lelixho. uNkulunkulu akafaniswa nalutho bazalwane. Funda. Nimlinganise namuphi umfanekiso? Semule kansele mamba, kamule kansele mamba Who do we bazalwane. compare God to bazalwane? Anabethi apela kabe hey modimo ka ne tona molele di ratsaka ba banyile ba hlola ka molomo di bolae di ratsaka empa ha ba bolae a ke ba bolala khale. When we pray, we say, God, kill my enemies, but God does not kill them. Ba ba hai ra ba tsiba le batho ba ba loya ngona di bomhang bo mondate aba yo fasta aba hanyulo etaba o ata a ke ba sha na ya ready. I've seen some people have gone to the mountain to pray for their enemies, for God to kill them, but God has not killed them. Fanele ukuthi simfuze uNkulunkulu bazalwana uNkulunkulu We must be like God, bazalwane. sibathande izitha zethu fanele ukuthi siyithande Must love futhi us. siyithandazise And then we must pray for siyithandazise them and pray with them. ukuthi uNkulunkulu abagcine agcine nengane zabo God also to protect and maintain their children. ingane zakhe masifike la ekhaya ungaphakele zabo kuphela baphakele nabo We must serve even the children of our enemies. ngane ukuthi Give them food. manje singamfanisa nabani uNkulunkulu Who do we compare God to, bazalwane? khona manje unesimvula bazalana naye imvula iyana lana uyinisela nabantu ababi God causes rain to fall on the good and also on the bad people. bayalima abantu ababi bazalwana bayavuna. Wicked farmers, they receive rain from God and also they reap. Ingakho yabona abantu bazalwana notsotsi odubula abantu bayaguqa bathandaza athi no namhlanje ngifuna ukuthi ngiyibambe ngempela indaba yenkunzi maye suka lapha ngempela aphumelele. Even the robbers, they kneel down and pray to God to say, God, today I want to really be successful in my robberies. Aphumelele kakhulu. And then they become successful. Wena ngaleso sikhathi uyamazi ukuthi uhlala estradini sakho uthi hey lo muntu lona why engafi ngoba uhlupho. And then the community will know this person is a bad person. Why this person is not dying? Because we know he's terrorizing us in the community. Kodwa manje uNkulunkulu ngoba
ngoba akafani nabantu But because God is merciful, He's not like us. uyaphilisa naye lowo muntu. He also feed the robbers. Ngesinye isikhathi bazalwana into iyayenzeka nje hayi ukuthi uNkulunkulu usuke ekhona lapha mawukhuluma. Amen. Lo muntu uyabona njengoba kuthiwa ulimi liyadala bazalwana. Bazalwana uNkulunkulu wenze ukuthi sidale ngolimi lethu. God has created us to create Ngoba siwumfanekiso kaNkulunkulu. because we are His image. Kodwa uNkulunkulu ngesinye isikhathi usuke engekho lapha. Wena ngoba ukhulume ngomlomo ngeinto yayenzeka ucabanga ukuthi noNkulunkulu ukhona. Akekho uNkulunkulu lapha. Kodwa manje ngoba wakunika ulimi ukuthi udale, ulimi bazalwana liyadala. If God has Alright, given us ngithi ngikuyenzele example bazalwana. Uzobona ukuthi no ngempela uNkulunkulu mayethe into efanele ukuthi iyenzeke ngaleyo ndlela izoyenzeka until Amen. akachinji. Amen. Bazalwana, anizange nibone abantu abalala nengane zabo. Anizange nizwe leyo nto leyo. Brother, have you not seen people, parents sleeping with their own children? And mawulala nengane yakho, If you sleep with your own child, once uzoyimithisa. Ingane yakho, ingane izokhula ibe ingane yakho angithi. once they fall pregnant, the child will grow. Inkinga yini? Inkinga ukuthi lezi zinto lezi uNkulunkulu usiyenze ukuthi laba mabehlangana bafanele ukuthi bayenze ingane. Isibeletho siyazi ukuthi nofanele ukuthi siyenze ingane. Amen. Ngeke sitshintshe. Amen. Nendoda mayingena kwesifazana iyazi ukuthi nofanele ukuthi ishiye imbewu. Amen. Akukhathazelekile ukuthi no ingane yakho umalume wakho or umamncane or umama wakho. Amen. Kodwa zona ziyenza lento le uNkulunkulu athe ziyenze. Amen. Manje yingakho kufanele ukuthi uqaphele ukuthini ukuthi ungayenzi izinto ezingayenziwa. Amen. You must watch brothers not to do things that we are not supposed to do Ngoba uzosola. because we regret it. Hallelujah. Amen. Isibeletho ngeke sithi no hayi ngeke ngenze ingane mina ngoba wena ubaba. uNkulunkulu uthi efanele ukuthi siyenze umntwana. The womb does not discern where And efanele ukuthi siyenze lento le uNkulunkulu ayisho yena uNkulunkulu angeke ayijike. the womb must listen to God and create and form a fetus out of it. When it receives a seed. Funda. Verse 19. Yisithombe yini esibunjiwe isisebenzi sanamekwa ngegolide ngomkhandi sancibilikiselwa amaketanga esiliva na 20. Ompofu kunokuba anikele ngomnikelo njalo uyakhetha umuthi ongaboliyo azifunele isisebenzi esihlakaniphileyo ukuba simise isithombe esibaziweyo esingenakuzanyazanyisa. Funda. 21. Anazi yini? Anizwa yini? Anitshelwanga yini kwaseqaleni? Aniqondanga kwasekusekelweni komhlaba na? Nguye ohlezi esiyingele zini somhlaba abakhile kuwo banjengezintethe noweleka izulu njengendwangu alelule njengentende ukuba kuhlale kulo. 23. Nowenza izikhulu zibe yinto engelutho nabahluleli ukuba babe yise. Yebo, banele ukutshalwa nje. Yebo, banele ukuhlwanyela nje. Bazalwane, uyabona njengoba sikholwa, amen bazalwane. Abantu abawulutho la emhlabeni, amen bazalwane. Uba yenza ukuthi bangabi lutho mase sikholwa. Amen bazalwane. Inkinga ukuthi no amakholwa bazalwana alele, amakholwa akayibamba iposition. Amakholwa ayasaba angamagwala. Amen. Amen bazalwane. Ithi iBhayibheli bazalwana kumaRoma ithi mawuNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi. Amen bazalwane. Who can be against us and prevail?
manje inkinga ukuthi no abasindisi abazalwana balele. It's because born again Christians are sleeping. Bawumfanekiso kaNkulunkulu uNkulunkulu uthi babuse kodwa balele bayabuswa. Parents are sleeping and yet they are the image of God. You're supposed to reign. Basaba lokhuluma ngisho nomumlungu wabo bayasaba. They are scared to bazalwana manisuka la mfanele ukuthi niyodala. Hallelujah. Manisuka la mfanele ukuthi niyodala. Brothers, when you go out here, we're supposed to go and create. Nizo practice abazalwana ngenkani manje. Continue to declare. Hallelujah. Nizo practice ngenkani. Uvele nje ngemthethe ngethi wena khuluma ufuna ukuthi next year ngalesikhathi ubonani. Ukhulume lapha phambi kwebandla. Amen. Ngoba manje anifuni ukudala manje solidalisa ngenkani. Ngoba asifuni ukuhamba nabantu abahluphekile lana umuntu eloko yethu uhluphekile ushushwa yini uNkulunkulu uyahlupheka. Nihlupheka ngoba anifuni ukudala anifuni ukukhuluma ufika nje engqondweni ukuthi hey mangathi kufanele ukuthi ukuyenzeke ukuthi kwangayenzeki kanti kunandaba nani bazalwane mangayenzeka akunandaba kodwa khuluma wena izinto eziright. Amen. Amen. Brothers, you must not be scared to speak even if we fail. Hallelujah. Mangayenzekanga bazalwana kuyokwenzeka uNkulunkulu niyazi ukuthi uNkulunkulu usebenza ngesikhathi akazange ayenze izinto bazalwana ngelanga elikwani. God works with his own season and time. Wayenza izinto bazalwana waziyenza okukhona nina mfanele ukuthi nithembe uNkulunkulu nibekezele uNkulunkulu. Ngoba khona manje niyosuka nibalekela ematsheni nithi hayi akwenzeki lutho bazalwana asiyenzi lutho thina singabafundisi kodwa wena ufanele ukuthi sikunike uJesu udale wena. Hallelujah. Amen. Akuthi thina sikudalela izinto bazalwana. Amen. Wena ufanele ukuthi udale. Amen. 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 Fanele ukuthi into oyithandayo into oyifisayo usho ngaphakathi enhlizweni yakho. Amen. Whatever we desire, whatever we Uyisho lento lena uthi ngifuna ukuthi kwenzeke ukuthi. we must declare whatever we desire in our hearts. Hlukana nokuthi mhlambe uyewahluleka nenini hlukana naleyo. Ledlulile. We must not focus on our past failures. What is in the past is in the past. U21 uthi no 22. Verse 21. Anazi yini? Anizwa yini? Anitshelwanga yini kwaseqaleni? Aniqondanga kwasekusekeleni komhlaba na? Nguye ohlezi esiyingelezini somhlaba. Abakhile kuwo kanjengezintethe. Noweneka izulu njengendwangu, alelule njengetende ukuba uhlale kulo. Correct. Verse 23. Nowenza izikhulu zibe yinto engelutho nabahluleli ukuba babe yise. 24. Yebo banele ukutshalwa nje. Yebo banele ukuhlwanyela nje. Yebo isiqu sanele ukugxila nje emhlabathini. Abesephephetha kubo babune isivunguvungu sibasuse njengamabibi. 25. Niyakumfanisa nobani ukuba ngifane naye usho ongcwele. 26. Phakamiselani amehlo enu phezulu nibone. Ngubani odalile lezo zinto na? Nguye okhipha ibandla lazo ngezibalo. Abize zonke ngamagama ngobuningi bamandla akhe nangobukhulu bezikhwepha zakhe. Ayisilali neyodwa. 27. Usholoyo wena Jakobe ukhulumelana naIsrael ukuthi indlela yami isithekile kuJehova, ilungelo lami lidlulile kuNkulunkulu wami na? Usholoni mzalwane ukuthi indlela yakho wena isithekile kuNkulunkulu ngoba khona manje ziningi izinto ezikhulekelayo akuna neyodwa ephumelelayo. That is why we're so negative and say our ways are not known by God because of our failures.
Amen bazalwane. Manje ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi uNkulunkulu uyayizwa umthandazo. God hears our prayers. That's why I'm here to tell you today. Kodwa ufuna ukubona ukuthi no ngempela uyamethemba na. Ngoba bazalwana mawungamthembi uNkulunkulu uvele nje ufuna into ngaleso sikhathi umbekele isikhathi usuka lapha uyasuka kuye ukuthi hayi mina angisakholwa ngoba uNkulunkulu akayizwa imithandazo. Amen bazalwane. uNkulunkulu usuke ebona ekujuleni kwenhliziyo yakho ukuthi ngempela uyamthemba na. uNkulunkulu bazalwane fanele ukuthi simthembe ukuthi noma ngabe 20 years back kodwa uNkulunkulu uyosinika izinto ezifunayo umuntu omthembayo unjalo. Ingane emasondweni bazalwane anithole lutho kodwa umuntu uzokutshela ukuthi hayi ngino 10 years ngino 15 years eRoma la kungayenzwa nix kudlalwa iRosario noMaria. Udlalwa lento lena kuloko kukhulunywa lapha kodwa umuntu mawungathi uyabuza ukuthi no iminyaka engadi uzokutshela ukuthi ngazalelwa la sengisengaguga akanalutho lesithathu akanaso. Kodwa manje mase nifike ekholweni nifuna izinto ze quick ingakho yabona banika amafutha banibonile ukuthi niyakhama. Bawunika amafutha namanzi lapha bathi hayi nomlotha bathi no uqamele. Ngoba nibonile ukuthi no nifuna izinto ze quick. Manje banenza la kanjalo banikeza umlotha bathi uyawuqamela lo mlotha lona. Mawufanele ukuthi ulahla umlotha ngaphandle wena uyawuqamela. Uzokunika imali. Amen. Amen. Mmewa tsa ona motho etsa jwang? Motho o ya ngake a fihla ngake mola ngaka ere tsamao o tle le go le tshelu e go le kana e bile o isa mola mo a bona go dia tula tsela go anje go yela a no a le mona a go humama o huma ai nge ai khaulele mona o ai khaulele molaleng ai khaulele mo go wena go madia o tshelo ao beta mola ba imphumile bona fela o ska ba wa to samadia ao hlapise ka moriana o ska ba heta wa utlwa o bo fita ha ange go ela bana ba ikenya ka mola ba bidisa metsi ba imphumile bana aba be dilo go ba amatisana ka di go betsa go ka mona amatisana ba bapala ka tsona wena ha o tshwanetse go kena gating hae o bana hala go fefedile le se ke le fetse ene tšhelete o e seile makeng ana ha hona letho le motho o a etseditseng wena o believe fela o botsetse madi a le tlo mona di badi di tla madi badi ha di tsamaise ke metsi mo nkile tšhelete motho o tsona jale that's why modimo a le furalla modimo o entse motho ka tshwantsho sa hae motho o lo humama go re mothusa ya modimo a tsamaelwang le batho ba teng a tshepelwang motho a humamang go re tshwantsho re mothuse go ye tshwantsho re ye ka mpeng ke yona tshwantsho re thuse motho se shebo. We live in too many superstitions. Yet we are created in the image of God. Sometimes we believe we get our powers and answers from animals. Bazalwana, that's why I want modimo bana ba Israel na ba khethile o ga tsamaile bona. Impa ka ba ka la mo sukudisa tseleng. Ke ka hona go fumane monyetla wa go le gona re tene. Re le ba ditšhaba re sa tshwanela. Ba le ha re kene ha re se ka ga bapalang ka mohao. Asgara babalanga mahao ai tshare nthela re tshwarisitse le motshepe ho modimo ke modimo o phelang. Let's not play with grace or misuse the grace, Bazalwana. Let's believe in God and trust in Him. Amen. Aska hapela modimo ela e modimo yena ka wena o hona le modimo e menyena le mafu yesa bone ena le molomo ha e bue ena le maoto e sa tsamaye e a mbua e fihlele wana mo batho be ba e rapela
nawe mawuNkulunkulu ngempela ngezwe umhluko mangashiya umuntu umshiye uthi wamnika nama instruction yonke into kodwa mawubuya lapha uthola ukuthi uyadlala udlala namabundwana udlala namakadi lapha umangalo ukuthi no umuntu manje uzwana njani namabundwana namakadi lo muntu ngimbekela ufanele ukuthi abuse kodwa manje ngithola agijimisana namakadi namabundwana uyadlala ingakho uNkulunkulu bazalwana umuntu odlalayo akamfuni umuntu odlalayo uNkulunkulu akadlali akafani nathi siyenza ama jokes siyenzani cha akayenze lento leyo. God is serious with our life, bazalwane. God does not make play jokes. Njengoba thina sehleka bazalwana kumnandi uNkulunkulu akahleki. Although we smile and laugh, but God does not make jokes or does not laugh. Like his with Kodwa manje hlabelela nethandaza bazalwana uNkulunkulu uyasukuma esitulweni sakhe. But when we praise and worship God, God raise up, He stands from His throne. Akakhali thina uyabona makuhlatshelelwa bazalwana thina uye uNkulunkulu maye yehla bazalwana thina siyakhala. When God comes down, yena akakhali. God does not cry. Kodwa manje ufuna ukubona ukuthi no ubani yena lo muntu odumisa kanje. But when God comes down with His glory, want to see who uyamangala ukuthi ingabe uye umuntu emenzile yena lo nje. Ingakho Eliya wamthatha wathi akafanelanga ukuthi ahlale emhlabeni. Wamthatha wathi That's why God took Elijah. Said, no, I cannot leave Elijah on the earth. I'll take him with me. Ngoba akafuni umuntu odlalayo. Funa umuntu abe serious. Ngapretenda mhlambe mangabe ushumayela ubiza abantu ukuthi bese uJesu. Ungayenza izinto ozenzayo kodwa fanele ukuthi ube serious nempilo yakho noNkulunkulu. Into engahlekisi ibe engahlekisi. Amen. Yeah. Amen. Amen bazalwane. Funda uzoqina ngevala. Verse 28. Awazi yini? Awuzwanga na? uJehova uNkulunkulu ongunaphakade. Udalile imikhawulo yomhlaba. Akapheli amandla, akakhathali. Noqonda kwakhe akunakuphela. Yebo. 29. Nguye omupha oyethileyo amandla. Nako ngena amandla uyandisa izikhweba. Uyena abazalwana opha umuntu amandla. Ongenalo ithemba bazalwana umnika amandla ukuthi aqhubeke. Amen bazalwana. Amandla siwathola kuNkulunkulu bazalwana uqhubeke. Kufanele ukuthi mangabe ngempela uthola ukuthi no awusenawo amandla. Iya kuNkulunkulu uNkulunkulu akudala. Hallelujah. Funda. Verse 30. Izinsizwa ziyaphela amandla zikhathale nabasha bawa nokuwa. 31. Kepha abamethemba uJehova bayathola amandla amasha. Bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi. Bagijime bengakhathali, bahambe bengaphela amandla. Bazalwana namhlanje ngithi methembeni uNkulunkulu bazalwana. Ngoba uNkulunkulu manje methemba uzoninika amandla. Amen. Ningadlali endleleni bazalwana. Khulumani bazalwana nedale izinto. Nizokwazi ukuthi nimethembe uNkulunkulu. Dalani izinto uNkulunkulu aniniki. Ngoba uthi no ubani ngathi ingane yakhe iphele singwa ayinikele ijena. Ubuye athi kodwa uzovulekwa. You must look to receive. Manje mangabe singayenzi lezi zinto bazalwana. Siyobona kudala ukuthi uNkulunkulu kudala esivikele eminyango. Thina siyawuloko sicela kanti izinto kudala siphiwe. We'll be asking and yet God has already released them. Hlokanani nokuthi hey mina ngiyagula ngempela since ngafika lana emasheni ngempela ngiyagula bazalwana asepholisa abantu
abantu bakholiswa uNkulunkulu. Akukhombe lento leyo uhluphayo la emzimbeni wakho. Akuyikhombe. Mangabe ibele akulikhombe uthi wabona wena ibele usuka namhlanje ngikunika inotice. Ulinike inotice, ulinike namalanga, ulinqumele namalanga. Uthi kufanele ukuthi uphole and uthula uthi ukusuka namhlanje kufanele ukuthi uyazi ukuthi no la kimi la akudlalelwa la kimi. Dala wena uthi ufunani empilweni yakho. uNkulunkulu akwenzele mangabe inhlupheko inike notice. Kodwa inike notice bazalwane. Umlotha kophumile nengakhohlwa ukuthi umlotha wona ngeke ubase umlilo phezu komlotha. Khipha umlotha ulahlela ngaphandle ubusokwazi umlilo. Uzobona umlilo ozovuka. Sifuna ukuhamba nabantu abakholwayo. Sifuna abantu abazothi uNkulunkulu siyambona. Sifuna abantu abazothi ngingakhulekela inext door igula yaphola. Sifuna abantu abanjalo endleleni ngoba siyazi ukuthi noma uNkulunkulu angangithatha bazalwane kodwa silitshalile ivangeli leqiniso and uNkulunkulu uyasebenza. Ukusuka namhlanje dala. Kodwa before udala umlotha ube ngaphandle. Then ke uboso uyadala. Hallelujah. Uyobona ukuthi izinto zizokenzeka. Mawuso ukhulumile into inafanele ukuthi umethembe uNkulunkulu ukuthi lokho okukhulumile kuzoyenzeka noma kanjani. Siyabonga abazalwane. Amen.